Leschte Mount hate mir iech d'Ouverture vum 1535 zu Déifferdeng presentéiert. Den éischten Artist, dee mir iech virstellen, ass de Gilles Scaccia. De Gilles Scaccia ass e jonke Kënschtler, deen am 1535 säin Atelier huet. Mär hunn hie gefrot, wéi hie vun dësem Projet héieren huet. Ech war Student zu Berlin nach. Ech hunn duerch eng Frëndin héieren, datt hei esou en kreativen Hub entsteet. Voilà, dat huet mech interesséiert an hunn och direkt iergendwéi mer Informatioune besuergt iwwert d'Gemeng Déifferdeng. Sinn ech dann ëmmer e bësse méi gewuer ginn iwwert dee Projet. War am Ufank skeptesch, well ech gemengt hunn, ok, esou Saache klappe just a Grousstied. Mee wéi der gesitt, klappt dat jo och hei ganz gutt. Wat gutt ass um Projet, ass eben al Gebaier erëm nei ze notzen, eben de Patrimoine och e bëssen ze behalen vum Lëtzebuerger Land. Voilà, firwat esou cool Gebaier ewechgeheien, wa se mat, soe mer mol, wéineg Geld kënne restauréiert. Also besser hei schaffe wéi och doheem alleng ze hantéieren, wou s de keen Input kriss vu baussen. Wéi ass eigentlech den Numm Kuska zustane komm? E Kolleeg vu mir an ech, mir hunn eis zwee Nonimm geholl an zesummegepak an dat war dann eise Skate-Team. Ech heesche Scaccia a mäi Kolleeg heescht Kusman. An dann Kuska huet sech dann erginn. Wat sinn Är Erwaardunge vun dësem Projet? Ma et si scho vill Erwaardungen erfëllt ginn, och datt een hei e bëssen Austausch huet mat deenen anere ronderëm, sech hei och weiderentwéckelt. Ech mengen, hei war eng grouss Porte ouverte, wou vill Leit waren. Ech mengen, och doduerch, bei esou Aktioune léiers de eben interessant Leit kennen a vläit nei Clienten gewannen. Wat ech mer erwaarden, ass vläit iergendwann net méi alleng ze schaffen. Fir wéi eng Projete gitt Dir engagéiert? Bon, allerhand. Also déi meescht Projeten, déi ech hunn, dat ass elo net fir grouss Konzerner, mee éischter fir kleng bis mëttelstänneg Betriber plus Associatiounen. Dat lescht, wat ech elo zum Beispill gemeet hunn, ass d'Onkraut. Dat ass fir déi jonk Gréng. Dat ass dann vu Migratioun, do e bëssen all déi Themen, déi fir déi Jonk eben och wichteg sinn. De Gilles Scaccia huet ganz ënnerschiddlech Clienten, déi vu Gemengen iwwer Entreprisen bis zu private Clubbe ginn. An seng Aarbechte si ganz modern a passe gutt zum Projet 1535.